No nii, tere jälle YouTube, Nipsu siin ja seekord mängin siis sükkast mängu nagu Surgeon Simulator. Kõik ilmselt teavad seda mängu, kes vähegi on YouTubega kokku puutunud. Aga mõtlesin, et teen ka siis oma versiooni sellest mängust, nii et sain selle mängu siis Humble Bundle'iga. Soovitan teilgi vaadata seda asja. Maksad kõigest $11 ja saad mingi hulga mänge sellel särkivärki ja lisaks veel toetad siis hea tegevust. Nii, võtame siit selle retiku ära. Ilusti. Põrme kõiks monitori kinni, siin ei ole vaadutud vaja praegult midagi. Nii, millega me need lootsid lahti võtame? Saime rahulikult ettevaatlikult siit lahti kõik. Oh fuck, sorry. Nüüd võtame selle tüki siit eest ära. Ilus suur tükk. Paneme praegult selle siia kuskil. Nii. Võtaks nüüd väiksed tükid peas ka ära võtma. Võtame siit ühe skalpelli. Kule. Näh, tule eest ära. Oh-oh. Suleb ära ju. Mis sa jamad nüüd, kuuled või? Okei, see operatsioon läks tuksi. Tooge järgmine. Ma ei viitse, ma teha seda. Puhka rahus. Ah, jah. Nii kahju. Nii, seekord siis teeme paremini, sellepärast, et nüüd ma olen õppinud mees. Nii, võtame ka siit. Oi, oi, mis nüüd juhtus? Oh, lase lahti. Ah! Nii. Selle sai meest ära, nüüd võtame kohe siit näiteks sellise asja nagu haamri. Oi, nüüd juhtus küll alvasti mingi esi. Nii, teeme siit need luud lahti ilusti. Mängin esimest korda. Nii. Need on lahti. Selle põneme ära. Nüüd korjame siit selle sodi välja kõik. Kapsti. Palun. Peaaegu prügikasti. Ja neid nagu nii vaja ära. Ma tulin. Mis asja juba nii palju verd kaadanud? Kus sa kaotad selle kõik? Kuule mees, ära pulli niimoodi. Vaata kõra. Nii. See peaks aitama, ma arvan. Võtta. Joo, natuke. Ei taha, väh? Okei siis, noh. Võtame siit appis mingi... Võtame see... Oi, mida? Nüüd läks küll halvasti. Sorry. Kõik on korras. Vaatad, sa kellega ei räägi sellest on ju. Kiru. Okei. Pange see raadi kinni, mulle ei meeldi see muusika üldse. Palun. Nii. Proovime siit selle mingi asja välja võtta. Ma ei saa aru, kuidas ma selle... mingi... maksa äkki või? Magu on see või? Mis söögi toru või? Ma ei tea, mis toru see on seal. Kuidas ma selle sealt kätte saan? Nii. Selle panen siia. Ongi korras. Nüüd on rohkem seda uhkem ja. Kaks sõda võib ka olla ju. Ei või või? Kuulge, tehke verd nüüd või midagi. Kuidas ma nüüd siis niimoodi saan teha sul appi? Kui sa siin pulli mängid niimoodi. Ta sureb ära kohe ju. Kuradi jama lugu ikka. See asi on ikka päris raske siin ma vaatan. Nii. Praegult verdi kaota. Nii, sul ei ole vaja vaadata praegult siin midagi. Mis see piiksub?
mingi nuppu vaja vajutada vist. Olen välja selle. Nii. Hästi ettevaatakult. Nii. So far so good, väga hea. Pöörd väga välja ei ole kaadanud. Nüüd võib isegi asja saada minust. Südamekirurgi käed on sama stabiilsed kui minu kodu wifi. Võtame siit selle ribi. Selle paneb pärast grillile. Ja nüüd teeme tuimestussüsti. Teeme siit ühe teeme selle. Või rohkem hakkas verd minema. Mis asja? Loss rate, miks? Nüüd tegin teile selle värgi, et verdi kaotaks, on nagu magic spell. Kähku, äkki see on õige asi. Oh, väga hea. See võttis maha natukene reiti. Võttis täiega maha. Hopsti, 10. 0, väga hea. Nii. Ma see on kinni seal või? Ei ole, tuli lahti küll. Ja see nüüd... Tõllerdad siin. Ei saa umbes. Op, sai milleks kinni. Joo, tunduma kähku. Tugevasti, tähendab. Oh, natukene tuli lahti. Tule. See on nagu nät siin. Kossar roi. Kuule, mis nüüd juhtus? Ei tule lahtine. Ma pean siis ikkagi teiselt poolt ka lahti lõikama. Võtame need käärid uuesti. Hästi delikaatselt. Ja snip. Tuli lahti. Nüüd võib selle siit välja võtta. Kas selle rätiku siia viskis? Oi, sorry. Ja võtame selle. Olemas. Ja nüüd hästi ettevaatlikult. Kõige tegelikult see on nagu vana, seda ei pea ju korras hoidma. Nii. Ei tulnud tahti. Ikka ei tulnud. Ops, nüüd tuli. Kuskilt veel või? Ei ole vist. Tuleme selle skalpelli tagasi. Võtame mingi asja siit välja, mille saab kätte. Ja midagi. Oi, sorry. On andeks. See on tegelikult üldse vale teoriis, sõike asi ei tohiks olla üldse siin ruumis. Kähku. Oi, fuck. Ei! Come back! Hopsti, käes, sain kätte! Hei, püüdke! Väga hea. Võtame siit uue südame. Oi, fuck, ära kuku! Püsi seal. Nii. On see kõiget pidi ka või? Vist on nagu? Ei ole ka. Yeah! Näe! It's life, Jim! Ma olengi kõige parem searchin üldse. Kogu maailmas peaaegu. Aga ma sain tee praegu lihtsalt sellepärast, et ma tegin meelega ja siin nii sitasti. Et... Nüüd järgmine kord saaks paremini teha ikkunud.